sejalan dengan apa yang didawuhkan Ibnu Athaillah As-Sakandari di dalam kitab Hikam, la tashab man la yunhiduka khaluhu wala yadulluka 'alallahi maqaluhu. Ojo kekancan karo wong sing tingkae lan ucapane ora gerakne dateng Gusti Allah. Mulakno nek pengen semangat ngibadah kados atore Mas Andreas, walaupun kita itu banyak perbedaan, bertemanlah dengan orang yang tingkahnya dan ucapannya menggerakkan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Insya Allah nek jenengan iso nglakoni niku, jenengan rukun, arep kancamu wong Kristen, kancamu wong Nasrani, jenengan wae ngibadah ya konsisten ngibadah. Arep kancamu pembisnis, dodolan niki, jenengan bisnisnya warung, ya jenengan konsisten panggah warung. Insya Allah ngoten niku. Mila ya Allah, perkumpulan ini perkumpulan ingkang barokah. Ketika kita ingin menjaga anugerah kenikmatan dari Allah, sibukkan dalam kebaikan. Beribadahlah kepada Allah. Manfaatkan anugerah tersebut dengan baik. Insya Allah anugerah itu tidak akan dicabut oleh Allah. Yang nomor 2, Gus, perbedaan ini kan banyak sekali. Kita beda agama, beda apa. Dan gimana kita itu bisa mengajak diri kita itu dalam kebaikan. Khususnya beribadah kepada Allah. Memotivasi diri kita sendiri itu gimana? Kurang lebih pertanyaan nomor 2 kan seperti itu. Gitu? Lah niku carane pripun? Maka dari itu kita itu harus berkelompok dalam kebaikan. Artinya apa? Makanya ada makalah mengatakan al jama'atu rahmah. Sering-seringlah berkumpul. Karena dengan berkumpul akan turun rahmatnya Allah. Uang mamane elek, mendeman. Sering majelis taklim, sering ning pengajian, akhirnya suwi-suwi ketok api. Seperti ini tadi yang bawakan tas saya ini, Mas Adven wong endi. Niku tak tato niku tatone bek dugi mriki. Istrinya baru menjadi mualaf beberapa bulan yang lalu. Istrinya yang Islam kan istrinya Gus Kausar, ning Jazil, nih Pak Tato. Hari-harinya dulu waktu ngopeni anjing Gus Jalal niki nggih semerep. Ngopeni anjing, anaknya juga sekolah di Nganu. Karena sering gumbel dengan kiai itu tadi. Sering sowan ke Gus Kausar, akhir-akhir ini juga sering ke saya. Kadang sowan ke Gus Kausar lagi, kadang ikut Habib yang solawatan. Alhamdulillah, hatinya tiba-tiba terang. Sekarang mikir nih istrinya suruh sorokan sama istri saya, sorokan Quran, suruh ngaji sama Ning dan sebagainya. Maka dari itu, tempat-tempat ibadah seperti masjid yang disyukuri ini adalah tempat untuk mutaba'atul jamaah. Tempat untuk bersatu padu dalam kebaikan. Dengan jenengan berkumpul seperti ini, wong sing iso akhirnya marahi sing rung iso. Dan perkumpulan ketika seseorang itu berkumpul dalam kebaikan apa? Sejalan dengan dawuhnya Allah di dalam surat Asy-Syura ayat 13. Syara alaikum minad-din ma wasobihi nuhan walladzi auhayna ilaika wa ma wasaina bihi Ibrahim wa Musa wa Isa. Allah Subhanahu wa taala telah mensyariatkan kepada panjenengan semua tentang agama. Seperti halnya yang diwahyukan kepada Nabi Musa, Nabi Isa, Nabi Ibrahim, Nabi Muhammad. Tujuannya agama itu tadi untuk apa? An aqimuddin, menegakkan agamanya Allah. Dari Nasrani berapa orang? Yang dari Nasrani yang di Pesona Kota kurang lebih 8-10 orang, Pak. Di perumahan, Pak. Komentarnya mereka itu apa? Wong mereka kan agamanya beda dengan saya. Kok cocok itu apa? Iya. Terang, Pak, terang. Oke, enggak apa-apa. Iya. Ini komentar pribadi saya, Gus. Iya. Jadi kekaguman itu tadi muncul dari saya. Ya. Tanpa ada rekayasa apapun. Masya Allah, luar biasa. Jenengan pamonge mriki? Nggih. Rukun warga di Desa Kuadungan RW 03, Gus. Oh iya, luar biasa, luar biasa. Berarti sering mengikuti video-video saya? 2 kali saya melihat tayangan video. Oh. 2 kali, Gus. Oh, 2 kali. Saya tidak mau berbohong, betul. Setelah itu tertarik? Saya melihat jenengan karisma seperti ini, bila bukan berasal dari Tuhan tak mungkin, Gus. Lah, itu semuanya memang benar-benar dari Allah itu. Luar biasa. Jenengan bagus ya, juga percaya ya.
Bagus, Izinkan saya bertanya, Gus. Wah, apa iki? Angel iki mesian. Barang Ngapunten. angel-angel iki. Ngapunten. Monggo. Baik. Pertanyaan saya begini, Gus. Sederhana ini berkaitan dengan ke masyarakat. Ya. Menurut pandangan saya, Ya, hidup itu adalah anugerah. benar. Anugerah dari Tuhan dan anugerah bagi sesama. Ya, Dan hidup itu juga adalah sebuah perjalanan, sebab setiap kita ada banyak proses kehidupan yang harus kita jalani. benar. Dan yang ketiga, Gus, hidup itu adalah sebuah tanggung jawab. Sebab batasan dari kebebasan itu adalah tanggung jawab itu sendiri. Pertanyaan saya, Gus, untuk kemasyarakatan ini. Bagaimana kiat-kiat Gus Idam dalam keberagaman seperti ini, kita berjalan dengan sebuah perbedaan. Dan tanpa mengurangi hal itu, mengesampingkan, sebab kita tahu fenomena dewasa ini, biasanya orang-orang itu ada banyak yang bisa membedakan. Ada banyak perbedaan ras, suku, bahasa, budaya, bahkan agama, Gus. Ya, Bagaimana kiat-kiat Gus Idam sebagai umat-umat tentunya, supaya kita hidup masyarakat ini tanpa membedakan hal-hal tersebut. siap. Itu yang pertama, Gus. Ya, Yang sitok kedua. sik. Akeh men iki. Terus Baik, baik. yang kedua apa? Yang kedua berkaitan dengan ibadah. Ha-ha. Bagi saya pribadi, ibadah itu adalah miniatur. Artinya setiap kita orang-orang yang beribadah seharusnya lah kita mengaplikasikan dalam kehidupan kita sehari-hari. Fenomena dewasa ini pun ada banyak orang yang beribadah, namun pada kenyataannya tanpa kesadaran untuk melakukan. Untuk itu, Gus, sebagai orang beriman ini, saya bertanya kepada jenengan, seharusnya orang yang beribadah adalah orang yang menjadi jawaban bagi mereka yang lemah. Orang yang beribadah adalah tempat bagi mereka yang susah. Orang yang beribadah adalah tempat bagi mereka yang membutuhkan. Pertanyaan saya, Gus, kiat-kiat apa dari jenengan supaya ibadah yang kita lakukan seperti ini menjadi barokah bagi kita semua. Rahmatullah wabarakatuh. Semoga rahmat Tuhan memberkati kita semua. Oke, terima kasih Mas Andreas. Sebelum saya jawab, dapat bingkisan dulu Mas Andreas. Sama uang saku. Kita itu muslim loman ini. Terima kasih, Gus. Khusus untuk sahabat Nasrani kita kasih 400.000. Wah. Dari Bapak Haji Slamet. Ude Mugio Baik. lancar. Amin, amin. Oke. Sampaikan terima kasih Pak Lurah juga, Gus. Ya, Beliau yang selalu memonitorir saya. Di siap. belakang jenengan, Gus, sebelah kiri. Ya. Salam dari Pak saya. Lurah. Siap. Oh, pakai jas kayak saya. Oh, saya kira Ye. takmir sini Pak Selamat Kiai. malam, Gus. Gus berkati. Oke, malam Mas Andreas. Oke. Wes, iki tak jawab ya. Nah. Pun mikir atik jelas tapi ra apa-apa. Diamankan Pak, diamankan mikir. Nah, wis gen pinarak ning kono, gak ono gen. Lho gen linggo, aja kon ngadeg mesakne. Nah, pun duduk aja Pak. Ya, silahkan pinarak teng masjid kula niki. Ae dhewe ra melok mbangun melok duwe, iya ta? Penake ae dhewe kan ngono kuwi. Jadi Mas Andreas niku mengatakan, mulai diruntutkan, saya yakin panjenengan ini bisa seperti ini adalah anugerah dari Tuhan. Saya yakin orang yang mendapatkan kenikmatan itu adalah anugerah dari Tuhan. Lah, kiat-kiat untuk menjaga anugerah tersebut itu apa? Gimana caranya kita itu untuk menghargai anugerah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala? Dan cara mempertahankan anugerah itu gimana? Kan ngoten ya? Tidak langsungnya yang pertama, pertanyaannya kurang lebih ngoten niku ya. Masalah anugerah itu tadi. Artinya setiap manusia itu ketika memiliki kenikmatan itu adalah anugerah dari Allah. Kesimpulannya kan seperti itu. Lah carane ngopeni anugerah kok Gusti Allah iki piye? Syekh Mustafa Al-Ghulaya ini mengomentari tentang anugerah ini mengatakan bahwasanya berpendapat walam taslab hadhihi nikmatur rabbaniyatul kubra min katsirin minan nas. Ketika Allah Subhanahu wa taala itu memberikan anugerah kepada manusia, Allah itu tidak akan mengangkat anugerah tersebut dari manusia.
illa bisababi mafsadahu dolimuna minufusihim. Kecuali disebabkannya kerusakan jiwa dan moral manusia tersebut dari sebab-sebab orang-orang yang dolim yang tidak bertanggung jawab. Artinya apa? Dadi pomo uang dikei anugerah sugih, uang dikei anugerah derajat, uang dikei anugerah pangkat. Anugerah-anugerah ini tidak akan diangkat oleh Allah ketika orang tersebut tidak terkena mafsadah, kerusakan, mafsadah dolimuna minufusihim yang disebabkan orang-orang yang dolim yang tidak bertanggung jawab. Maka dari itu saya dari tadi mengatakan, gimana kita itu bisa menyibukkan diri kita dalam hal yang positif. Piye carane awake dhewe iki nyibukne uripe awake dhewe karo hal sing positif. Kowe isomu apa semisal kaya tukang syuting ngeten iki. Kowe nyuting piye carane awake dhewe iki nyibukne uripe awake dhewe karo hal sing positif. Kowe isomu apa semisal kaya tukang syuting ngeten iki. Kowe nyuting sing apik, video-video sing apik, siarno agama iki sing apik. Gus iso kula masak. Piye duwe kelebihan masak imang kok gunakne nggih apik. Sakliyane sampean ya kerja dodolan, kadang ya sedekah panganan, apa Jumat berkah apa-apa. Nah, ini termasuk mempertahankan anugerah dari Allah. Nah, ketika seseorang itu dinaikkan derajatnya, padahal itu anugerah dari Allah, tapi kok dia itu nggak kuat karo derajat nek bahasane wong jong biru, ya toh? Nggak kuat karo derajat pripun? Akhirnya terkena mafsadah. Kerusakan, duitnya akeh, tuku mobil, akhirnya kena kerusakan. Kerusakannya nopo kena pengaruh. Wah, mari duwe mobil malah ngerentengi cewek. Mari duwe duit ngombene ora banyu putih, malah botolan. Mari nopo? Lah, ketika wong kuwi mang kena mafsadah ngoten niku, secara otomatis miturut ulama-ulama terdahulu, anugerah kenikmatan itu tadi yang berupa apapun itu akan dicabut oleh Allah. Pomo sugih ya iso bangkrut, pomo duwe pangkat ya iso cepot. Bahkan kadang dhuwur pangkate dhuwur, mara-mara nek kasus KPK ambruk. Lah krana kena mafsadah niku wau. Lah mila awake dhewe ngaji kumpul wong soleh. Makanya di siiran tombok ati tadi, tombok ati enek 5 salah satunya berkumpul dengan orang yang soleh. Karena ketika kita berkumpul dengan orang yang soleh, kowe nek gumpul bakul minyak wangi ya ketularan wangi. Kowe gumpul wong alim ya insyaallah titik-titik awakmu malih ngerti babakan ngilmu. Mulakno sekelas waliullah yang bernama Luqman Hakim, ini padahal wali, bahkan namanya sampai diabadikan wonten Al-Qur'an. Mulakno nek surat Luqman. Niki nek nuturi anake pripun? Ya bunayya, anak-anakku, jalisil ulama, lingguh karo ulama, cakruo karo ulama, aworo karo kiai, enek bayai makin hormato, enek bayai lintune hormato, duduklah sama kiai, wazakim bumbiruk batai, nek perlu dengkulmu karo dengkule kiai pepetno, tapi bukan berarti saya nanti pulang terus anak jenengan Gus dengkule Gus, malah kena lato-latone kepiar wingo. Lah nyapa alasane Luqman Hakim kok ngoten niku? Fa innallaha azza wa jalla yuhyil quluba binuril hikmah kama yuhyil ardul maitata biwabilis sama. Karena sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala menghidupkan hati yang mati, hati yang gersang, hati yang malas beribadah itu tadi karena cahaya ilmunya para alim ulama. Kama yuhil ardul maitata biwabil sama, seperti halnya Allah menghidupkan bumi yang mati dengan turunnya air hujan. Artinya kesimpulannya apa? Ketika kita ingin menjaga anugerah kenikmatan dari Allah, sibukkan dalam kebaikan. Beribadahlah kepada Allah, manfaatkan anugerah tersebut dengan baik. Insya Allah anugerah itu tidak akan dicabut oleh Allah. Yang nomor 2, Gus, perbedaan ini kan banyak sekali. Kita beda agama, beda apa. Dan gimana kita itu bisa mengajak diri kita itu dalam kebaikan. Khususnya beribadah kepada Allah. Memotivasi diri kita sendiri itu gimana? Kurang lebih pertanyaan nomor 2 kan seperti itu. Gitu. Lah niku carane pripun? Maka dari itu kita itu harus berkelompok dalam kebaikan. Artinya apa? Makanya ada makalah mengatakan al jama'atu rahmah. Sering-seringlah berkumpul.
Karena dengan berkumpul akan turun rahmatnya Allah. Uang mamane elek, mendeman, sering majelis taklim, sering ning pengajian, akhirnya suwi-suwi ketok api. Seperti ini tadi yang bawakan tas saya ini, Mas Adven wong endi? Niku Pak Tato niku tatone bek dugi mriki. Istrinya baru menjadi mu'alaf beberapa bulan yang lalu. Istrinya yang Islam kan istrinya Gus Kausar, ning Jazil, nih Pak Tato. Hari-harinya dulu waktu ngopeni anjing Gus Jalal niki nggih semerep, ngopeni anjing, anaknya juga sekolah di nganu. Karena sering gumbel dengan kiai itu tadi. Sering sowan ke Gus Kausar, akhir-akhir ini juga sering ke saya, kadang sowan ke Gus Kausar lagi, kadang ikut Habib yang solawatan. Alhamdulillah, hatinya tiba-tiba terang. Sekarang mikir nih istrinya suruh sorokan sama istri saya, sorokan Quran, suruh ngaji sama Ning dan sebagainya. Maka dari itu, tempat-tempat ibadah seperti masjid yang disyukuri ini adalah tempat untuk mutaba'atul jamaah. Tempat untuk bersatu padu dalam kebaikan. Dengan jenengan berkumpul seperti ini, wong sing iso akhirnya marahi sing rung iso. Dan perkumpulan ketika seseorang itu berkumpul dalam kebaikan apa? Sejalan dengan dawuhnya Allah di dalam surat Asy-Syura ayat 13. Syara alakum minad din ma wasobihi nuhan walladzi auhayna ilaika wa ma wasaina bihi Ibrahim wa Musa wa Isa. Allah Subhanahu wa taala telah mensyariatkan kepada panjenengan semua tentang agama. Seperti halnya yang diwahyukan kepada Nabi Musa, Nabi Isa, Nabi Ibrahim, Nabi Muhammad. Tujuannya agama itu tadi untuk apa? An aqimuddin, menegakkan agamanya Allah. Yang nomor 2 apa tujuannya? Wala tatafarraqu fi, agar kita tidak tercerai berai. Mulakno kula karo Mas Roni ngeten iki walaupun beda agama. Lakum dinukum waliyadin, agamamu agamamu, agamaku ya agamaku. Wis ya ora masalah. Tujuannya penting dalam kebaikan. Mas Roni niki semangat nglumpukne tiyang ngajak kesaenan. Kula dengan cara saya, Mas Roni dengan caranya, Mas Andreas dadi pamong dengan caranya. Lah kita paham seperti itu. Makanya kuncinya agar kita itu semangat beribadah kepada Allah, seperti pertanyaan nomor 2 tadi, kita harus sering-sering mutaba'atul jamaah, bersatu padu dalam kebaikan. Makanya di Nahdin itu kalau nanti ibu-ibu ada perkumpulan namanya muslimat. Kalau di yang muda-muda ada fatayat, di pelajar ada Ibnu IPP NU, tukang awal kiai Banser. Akhirnya wes karena perkumpulan-perkumpulan tersebut akhirnya menjadi semangat beribadah kepada Allah. Sejalan dengan apa yang didawuhkan Ibnu atau Ilah As-Sakandari di dalam kitab Hikam, la tashab man la yunhiduka khaluhu wala yadulluka alallahi maqaluhu. Ojo kekancan karo wong sing tingkae lan ucapane ora gerakne dateng Gusti Allah. Mulakno nek pengen semangat ngibadah kados atore Mas Andreas, walaupun kita itu banyak perbedaan, bertemanlah dengan orang yang tingkahnya dan ucapannya menggerakkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Insyaallah nek jenengan iso nglakoni niku, jenengan rukun, arep kancamu wong Kristen, kancamu wong Nasrani, jenengan wae ngibadah ya konsisten ibadah. Arep kancamu pembisnis, dodolan niki jenengan bisnisnya warung, ya jenengan konsisten panggah warung. Insyaallah ngoten niku. Mila ya Allah, perkumpulan iki perkumpulan ingkang barokah. Nyuwun sewu niki mumpung enek hadroe yo persiapan. Jajal sing teng yang ini Pak Slamet. Masya Allah, kadang naik pedah unta lawas nih lho, kreket. Kalau pagi nanti ngerumput ngarit, wong mriki ngerti ngarit toh? Ngarit isu numpak pedah unta, mari kuwi sapine wimang nek tanggane gaduh. Engko nek bathi 6 juta didum, 3 juta, wayahe ngibadah. Tapi Masya Allah uripe yo awet, yo bahagia, omahe gedhek yo ora susah. Leres napa mboten? Krana akhirate kopen. Tujuane ya tujuan akhirat, cukup. Ning nek awake dhewe gajine ketarane jutaan. Krana ekspektasine panggah donya ae. Akhire ora cukup-cukup.
Gelut ben mulih tukaran karo bojone, ben mulih tukaran karo bojone ngamuk-amukan. Ternyata dawuhipun Kanjeng Nabi, wa man kanat ad-dunya hammahu, barang siapa kok segala sesuatunya tujuannya donya ae. Urusane donya ae, ja'alallahu faqrahu baina ainaihi. Allah akan menjadikan di depan matanya itu kefikiran. Dadi jenengan senajan duwike akeh melimpah, arep duwe saham ning gudang garam berapa persen? Tapi nek terus tujuane donya, nek masjid dibangun ya ora butuh jariah. Nek masjid Jumatan ya ora butuh mara. Nek masjid jamaah ya ora sir mara. Wis nek kegiatan apa-apa ora sir. Allah akan menjadikan kefikiran di depan matanya. Kurang ae. Akhire wis mek panggah kurang ae. Bojo siji kurang neh tuan, Nduk. Bojo mari bayi ketarane lowemu, hawane pengen oper tombok ae. Wonge teko? Sing lemu ya teko? Lah, jenengan kok melok ngegungne dina kelahirane Kanjeng Nabi, ge gunung-gunungan buah ngene iki wis diniati iki ngegungne dina kelahirane Kanjeng Nabi. Nggawa ambeng ning musala, kadang anake nginfo, Bu, sesuk mulutan ning TK kon nggawa ambeng loro. Niki jenengan sing ikhlas, lawe ya sing enak, diniati ngegungne dina kelahirane Kanjeng Nabi, anake nginfo kon gawe ambeng malah wis le, iki lawuhmu terong karo tempe kowe ijolno kancamu sing Kentucky. Lah, sing biasane ngono kuwi wonge teko. Biasane ngono lho, sampean tau krungu to? Wong ambengan iki lho mulutan lho. Mbok nek ning Nasrani tau mulutan apa ora ya ora paham aku. Mbok kalau Natalan tukar kado. Lah, kalau Natalan tukar kado. Lah nek ide ambengan kadang wong mbedhiki ngono kuwi kan nggawa. Niku mengke ning madrasah apa ning ndi diinfo ning musala iki diinfo ning musala apa iki tarbiyatul apa? Tarbiyatul hikmah iki diinfo. Benjing niki ambengan mulutan. Akhirnya enek sing nggawa loro. Iki kadang nek sing greget nek lawe terong. Anake dibisiki, kowe ijolno wong sing Kentucky. Biasane omah kae lho, pager wesi kae lho lawe enak. Lah. Padahal nek semakin lawuhmu enak, kok niati ngegungne dina kelahirane Kanjeng Nabi, kowe padha karo sedekah sak gunung emas. Ning dalane Gusti Allah, Gunung Kelut ke ibarate dirubakne emas. Gunung Kelut lho, sampean sedekah sak dirham. Wis ngene iki son kok atasi, panggung kok atasi. Dipunjul wingko nek ora ditotal sak dirham. Seakan-akan gunung emas ke kok sedekahne ning dalane Gusti Allah. Ganjarane gede banget. Mulane nek iso enek info mulutan mbok anake ning sekolahan, mbok jenengan ning lingkungan, mbok ning ndi, niki malah nek iso asok sing akeh. Kuwi enek efeke. Daripada ulang tahunmu sing kok gedekne kuwi ora mbatheni blas, apa nek ulang tahune gendhaanmu. Kadang ulang tahune gendhaane gadekne motor. Akhire nggih ngadu gendhaane, nggih to? Akhire direwangi ngedol knalpot, njujeg lawang. Nyapa to le nyapa. Sesuk iki lho, Desi iki ulang tahun. Lah terus sirmu piye? Roti tar 200. Jam tangan 500. Jeroan 800. Lah ra duwe dhuwit ngedol gabah to, Mak? Yang lho iki. Ngono. Kene pacaran wis 4 tahun. Ya. Akhirnya dolne gabah. 3 wis mangkat. Utuk diulang tahun nih. Gayane spres. Kurang marem, sesuk tuku teligu 5 kilo. Ndok rong tre diceploki. Lah iki gendaan war kok dadekne gorengan apa piye? Biasane wong ulang tahun kan ngono to. Coploki. Kadung diulang tahun ben taun. Dilalah ning undangan jenenge karo wong liya. Lah. Bocahe teko. Ora enek hikmahe, ora enek fadilahe. Tapi nek ngulang tahun nih dina kelahirane Kanjeng Nabi. Positif A1 entuk syafaate Kanjeng Nabi. Lah sing Nasrani mulutan kok. Lah awakmu malah ora. Mulane nek enek mulutan ngene iki aja pelit-pelit, aja medit-medit. Kadang enek acara ngene iki, jane musala ngenekne apa to iki? Kok rame-rame lho. Engko bareng malah maidu. Alah panggunge gak pokro.
Alah sone ora pas. Alah acarane ngene. Sopo to sing tekan? Wah Hidam. Alah hadroe lah badal. Kadang malah nyepelekne ngono. Wis urun ora, nyengkuyung ora, maido. Wonge teko. Ora teko tapi ndelok live iki lho. Arep miso-miso iki lho cahe. Lah, kuwi nyengir kuwi. Lah kuwi merenges neh wonge. Ketara kok kene. Dadi aja ngono kuwi, enek wong gelem maulitan, gelem nyengkuyung, kadang ra duwe dhuwit nyengkuyunge tenaga. Aja bareng mek mara-mara teko tok. Teko tok tolah-toleh, golek rai tok. Ketok pantes, demak, enek jadah diuntal. Baru mulai, ketarane enek info mangan soto. Yo, segone teko. Bengak tok. Kuwi ora entuk syafaate Kanjeng Nabi. Nggih bancik kuwi engko arep mlebu neraka kae. Diles-lesik bareng lat-latune bakar dhisik krotok. Ndoke. Banser. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ditemani gen gak wedi, dikonconi yo Banser. Ini dari Satkorion mana coba? Danau. Banser. Alhamdulillah menarik ya. Ijane dicepaki dhuwit ke cah cilik-cilik tapi kula kesel engko ngelung-ngelungne gek malih morat marit engko. Engko wae. Yo, salam, Mas. Dituthuk. Cik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namanya siapa, Mas? Muhammad Agus Arwani. Muhammad Agus Arwani. Rumahnya mana? Temanggungan Udanau Blitar. Berarti Banser Udanawu. Betul. Putrane jenengan, putrane Pak Ramadan. Nggih. Dados Banser sudah berapa tahun? Melok di Klaser tahun piro? 2018. Berarti sekitar 5 tahun. Nggih. Nggih. Weh, piye to iki? Jenengmu sapa? Muhammad Agus Arwani. Agus. Lah, biasane wis ngawal kula niku ping pira? Ngawal kula. Ngamane aku ping pira? Sering, Gus. Pas di Udanau terutama. Lah nggih, wis sering. Nggih. Biasane kesulitane nek ngawal kula napa ngoten niku, Gus? Loh kok guyu? Jawaban dari jamaah yang emak-emak terutama Gus. Itu kalau dibilangi itu kadang nesu. Iya. Mak-mak sing pengen nyapa to ngene Gus jane. Terutama yang pengen maju itu di duduk yang paling depan Gus. Itu mesti ketika dikasih tahu jamaahnya sudah penuh. Enggak Mas. Iki lho, wis tonggoku nek kono, adik anakku tang ngoten lho, Pak. Ngoten Gus. Oh, dadi kabeh keluarga. Nggih. Oke, wis mak-mak ya wis ngono kuwi menangi dhewe. Rasa ora pas ngawal aku metu kok mobil tau ora? Nggih. Lah, kuwi kesulitane piye nek ngawal aku metu kok mobil ngene? Cerita antusias jamaahnya Gus itu sangat luar biasa sekali. Untuk pengen salaman teng daleme Gus niku sampai teman-teman Banser itu terkadang kewalahan banyaknya tahu dikapakne ngene, kegrawu apa kejiwit tahu, kekaplok urung tahu. Nek urung kok gen dikaplok ngono lho. Oh ya wis, wah berarti kok kaploken, Bu. Ora guyon, Gus. Alhamdulillah luar biasa. Nyapa kok milih pengen dadi Banser nyapa? Gus. Ingin berkhidmah di NU, Gus. Tepuk tangan buat Agus, luar biasa. Wes, masya Allah. Ngeten iki ora bayaran lho Pak. Lho jujur, mboten bayaran toh? Mboten. Mboten. Seragam tuku dhewe toh? Nggih, alhamdulillah. Nah, wis ngono kuwi, masya Allah. Luar biasa. Ngeten iki lho ngawal kiai ya Allah. Mugi-mugi bolo-bolo sing ahli khidmah ngeten iki diunggahne derajate kalih Allah Subhanahu wa taala. Niki untuk sangu sampean tak sangoni komening Rina iki 500.000. Atur suwun, Gus. Maksudnya 500.000 iki engko piye carane dumen karo bola-bolamu? Ya toh? Wis apa ditukokne rokok apa piye? Ji, loro,
telu, papat, 5. Iki 500.000 sing didum karo bola-bolamu. Mari kuwi sing kangge awakmu 200.000. Nah. Terus iki entuk sarung ya. Sarung nggih sampean sing 500 pokoke didum lho ya. Nggih, Gus. Iki komen ning Rina. Oke, mari kuwi entuk foto. Foto gambarku. Wis. Dan diwene anake dhewe dan. Alhamdulillah. Pun. Nggih, niki karo ana ketoke wis dalu. Pokoke wis ngoten niku pun. Mike diamankan. Salam sik. Wassalamualaikum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya Allah, luar biasa.